Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Mga kakasi, kami Islam rin isab kita niyo programa sing kita niyo amoy pagtawakon hangkas sa Islam. Piyaon in sabuton nato maniyo tiyo amon pagbahasahon sinbasa ang galing ng misconceptions in Islam. Tinaamuin pamaham wala imamu kami Islam. Mga timanghod, pahamon tayo marayaw, hati yung tayo marayaw, sinin, ka na to, jukup na siya. Wayroon na siya, di na siya magkalakihan ganap, iban di na siya magkalakihan hilangan at wadagdakan. Jukup na siya. So may naon in mga longta pamaham wala imamuin. Biya. Kita unta kung bang unuin ding mga sabab. Ding mga sabab niya, sa mga sila ulama, al-jahla, tinaamuin kaawam. Sabi sin wala kita himati, wala kita imingat sin para kalang. Hikarawan niya, pagtakon nila at taasub, at taklid o taasub. Hati niya amuin, miyakad kita, amun nanggogot, hamuin, pamaham sin mga sila na kaunaring kato. Sin mga kamaasan tato. Bihan. In mga kamaasan tato, longta, kaya nga tanta insilado, di ta sila ma-discredit ha mga hinang nilado. Di mo ito kasi kahilangan. Sabab nga mga sabab nila, giyan ta sin Allah subhanahu wa ta'ala, in kita niyo masimasi Muslim. Kaya nga tanta in history yahan, labitong katos katahon, nagbuloy pa siya true, nang gayong mo sila ha kami Islam. Ilan sabi sila kami Islam, 5 nyo inhula ta. Yeah. Yadto, in mga longtan na hinang nila nakaunad to. Sa kawa, in sila ito mga taymanghud. Bisan long tiin sila ito, long ta, halong si pangatayanta, luluto sinong utawihan, in sila ito katan, mura-mura ni ampun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sumakawa, aunding mga kakahinang nila, ini, bang tahitimbang, hapang Hindu sinaka may Islam, wala siya imamo. Mayad to. Sabab, inaka may Islam, biya na sinakita kain na jukup siya, even documented. Misan mulibot tunin mapangadyon mahabaw sindun niya, katilingkal sindun niya, wayrun karakan nubiya sinaka may Islam. Authentic, matan indeng mga sources niya, source niya katan, amuin piyagkawaan. Kaya sulat siya katan. Wayrun ko makawakbin. Bihan. So kita unta, mga uno naman, pariksa unta, mga uno naman, mga kakahinang amun, longta, nalaw kita nagpaham. Taon nalaw nagpahamin na kawiring kato at to, wala imamuin pamaham. Hasabab sin, biya na sin nakita ito, kaawam. Biya na sin, amuin magdag kita patas bud, magdua arid to. Long sin mga sila, inyad to, bin sin mga kamasa to, mga nami at marikato. Sabab sin, long ta amuyat yung bin nila, amuin lang nasuway kita madtuwihan, tumunay sin amun timibaw kanila. In mga yad to, manjiri siya tulong ta, imialong ta suy-suy sab si wala siya kyaro ko ta sulat o hirong kapakan mo dokument sin biyato yung dagbus niya. Iban bang tadungtungan pang Hindu sinaka may Islam, in mga ini pagtawag ko sa saddad lidariya, liyangan sinaka may Islam, amun himinang ko sinamulog ta magduwa ko rito harap kubol. Bunal na sa long ta, panagnaan, di kaw yan tumakahinang pagsirik. Sa kawasusungon, lumukay in masa, in tao makapangindua na makapangay umatupataw miyata yun. Amuding mga sabab, sinamun long ta, misconception ini, sinamun pamaham kalawan ni naong pagtakon niya al-ghuluw. Na extreme na inamun pangakad ta mga sila, awliya, sinalaw subhanahu wa ta'ala, sampain kaya ba na nakapagduan na rito. Intadan na, in long time, barand ko, hawak to sin masad, doon amun nasakit ako, nakasakat ako patasin bud, kaha. Dito hato, nagka-tilag-tilag na sin pag-akama, wala ako, long ta, nangay umadto kubol, sa kawa, aun tingog sin matateng ako, mga tao rito nagsakat, ini long tabihan, nangay utod kubol. So amon ini, in makasusabang kita nangay pa tao sin paltaw kubol, hinangan talimbangin na lang subhanahu wa ta'ala, ito yung sa lagu-lagu dosa. So yato hambok. Hikarwalong tanalawang pagpaham sin kita, amuin, in kemanan magbutang kakaun hakanunok-nunukan. Sabab, uno, hipaglabot ang mga jin. Tumtumun ta mga temud in jin, wayroon kawasan nila rikato. Sa kawa, bang
in kita, nagpasad kita simbaranta, wayron pa sugpatan pa Allah subhanahu wa ta'ala parang panjarikato, maluhi kita surun sinjin. Amo na ingkay panan mga hakadajin. So inya to, buko niya to, amuin para kalabihan. Sa puto sa imbaran mo, ini kuta imbaran mo, sin pangakat pa Allah subhanahu wa ta'ala, panuhin pa Allah subhanahu wa ta'ala, di sila makasugkay mo. Biya. Hikato niya, amo in kaymanan bakaon kamatayan biya matatalong tapampulak maghinang sila bay himutang in bay pa yan halom simbay. Amo long tabya gaddong misanin namunwar na sila mun kakana. Pag gusbutang am tulaputan de sa kundi sa lalaputan on sampul biya ning iban sin iklo. Long namo yad tin panglaputan jin. Atumtumo na mga tenhod in pagkaon si jin bukun biya tumuna muna. In pagkaon si jin biya ta kansun Rasul sallallahu alaihi wasallam amo in bukog hindi bang kita magkaon biyan on mga bukog at papabutang katoy kadikad sabi niya butangan sin Allah subhanahu wa ta'ala unod kanila sabi sila tubukon biya kato ding halupa injin du kaingin pagpanjari kan sa Allah subhanahu wa ta'ala sila ding ha kayo biha ding ha amun suliab sing kayo yon subidda tabi kiano pa kayo man ding kato maghinang biha na mulong tan na lawng sin pagpahamang pagtulak bala in pagtulak bala ini mga temang hud biya na sinakita in mga kamaasan tadto, longta amuin ini. Amo tuwin amo longta abutan nila sa babang tagdungdungan in history. In pagtulak bala ini, longta kakay ng sin mga sila, Hinduism, bihan. Longta, no wonder, in mga yagtong may tato na hinang nila, di taat sila mablame, sabab, before di matungin Islam, ha history, on pagtakon nila, nakasud kita pa, inhula na nakasud pa lang ta Majapahit Empire. Amo ni last empire before di matong inakamay silang pahula na to. Hamas na yad to, kita tayo hinang sin mga Hindus. Sa buwiron kawakan no pagtulak bala, ha? Tang Hindu sinakamay Islam, way. Bihan, wayron kawakan mo biyan to. In pagtulak bala di ka to, pag Hindu sinakamay Islam, amo na, in mga Hindu kita palang subhanahu wa ta'ala. Lumayo kita ng kataan maasiat, kabung siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, kabung siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Himinang kita sindaakan niya. Nang Hindu ang kita daran pa Allah subhanahu wa ta'ala sa amuyad tuwing kabayaan niya. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Iman mataod biyang hadis biyan, ad-du'a'u yadfa'ul bala bihan. Bunan na si mga kata, hindi ba para kali, sumud sa palawm sin kada iban sin kadar sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa in pagbasa kung pagtulak bala, bukun kita makadhagakay ng sin, wala imamuring kato. In mga ito kataan, pagtawa kung sin mga sila, long tamo in philosophy base. At hindi mag-philosophy adjarihan. Habiyaon, nakaingat na kita nakapangajit na kita yung kataan, suway in basis ta doon sa academics. So academics base in kakahinang singkitan yun. So mga tayo, kabalikan na mo, suway kita, magbalik maripaakamat, biya na sin kakahinang long taon, kaya na lamulong na ha Rajab, iman sinamun ha nisfu Sha'ban, hingatanta. وقال الإمام النووي رحمه الله الصلاة المعروفة بصلاة الرغائب وهي 12 ركعة تصلى بين المغرب والعشاء ليلة أول جمعة في رجب والصلاة في نصف شعبان 100 ركعة هاتان الصلاتان بدعتان منكران قبيحان ولا يغتر بذكرهما في كتب قوت القلوب وإحياء علوم الدين ولا بالحديث مذكور فيهما فإن كل ذلك باطل. لون سين الإمام النووي كما تنتظر الإمام النووي سين هنابوس المحقق سين مذهب الشافعي لونيا atungod sinamuin long ta nisu Sha'ban man sinamun long ta tungod pa amuin paghinangon sinta o habulan Rajab long na in sambahayang amuin pag long ta kayngatan siya tanog siya ngan salatul raqaib ang putag 2 rakat pagsambayang pautan sin Maghrib ibon sin Isya hapanagnaan sin duman sin bulan Rajab iban sinangpo karakat pagsambayang sin kaymanan ha long ta tungaan sin Sha'ban in duay ni long na sambayang duay ni amo ni sambayang long na hinang bag at hindi bid'ah ini ni mungkirani kabihan mangi long na hinang ini iban ayaw kita long ta amuin mararabi ha namuin long ta amuin maabi-abi
So kat nasabot siya kitab Qutul Qulub wa Ihya Ulumuddin. Iwan sin nasabot pa kay paran hadis at sabi katan yadto inya to katan samat sin Imam An-Nawawi batil. May ta siya nakapagbisara pero sabi silain mga tay mga expert sila para kala ini. So mga tay mga suway kita niyo long tawihan ini ayaw makad na sadya suway ta parik sa on pakradyan ta. Biara sing kay paran long ta amuin pag celebrate ta hatungod habulan sin Maulud. Amoy maghinang kita pagkaon, maghinang katan. Niya to katan, wala na hinang sin mga sila na kaon na rin kato. Sin mahinang sin kita, magpatungtum kita, hawak to yun, amoy ito yun, recommendation sin kebanan sin mga ulama. So ayaw kita kabalikan tain mga yad to amon pamahamula, imam mo yad to amon na hinang sin mga sila kamaasan tato. Ayaw kita imen lang to amoy yad to in long tanahin ng sin kamaasan namo. Biasin mga sila, ayaw kita simingod, biasin mga sila, hinang sin mga sila kufar, sin Quraysh na kaunad to. Munbita kato sila subhanahu wa ta'ala. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Amu yatulong sila subhanahu wa ta'ala bang sila baitaan amu ini agad kamu habaita sin Allah subhanahu wa ta'ala sa in akin nila in akaron namo amu na in kaya ka namo kakainang sing kamaasan namo. Ayaw kita mabihad. Haro kayong baita long sila subhanahu wa ta'ala qalu bal nattabi'u bal qalu inna aba'ana ala ummati wa inna ala atharihim muhtadun. Harwing aya long sin Allah subhanahu wa ta'ala na akin nila hininangon namo amun kirakan namo kakainang si mga kamaasan namo amu yadto in limpa nila in akaron namo. Ayaw kita nuwabiyato mga temang hud in kita makadikita kita sin Allah subhanahu wa ta'ala bat kita di malusong bangmayan kita niyo halong hidayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulu qawli hada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome.